Helo, a chroeso i'r recordiad. Heddiw byddwn ni'n canolbwyntio ar Rhifedd. Pwnc penodol y recordiad hwn bydd dulliau rhannu, ble byddwn ni'n mynd trwy'r gwahanol ddulliau o wneud cyfrifiadau lle bod angen rannu un rhif gyda rhif arall. Erbyn diwedd y sesiwn, byddwch yn dysgu sut i ddefnyddio technegau gwahanol i rannu heb gyfrifiannell. Ymarfer defnyddio technegau gwahanol, a rhannu gyda rhifau cyfan a dygolion. Beth ydych chi'n cofio neu'n gwybod yn barod wrth rannu? Beth am i ni edrych ar y cwestiwn a'r senario yma yn gyntaf? Mae Llynos wedi ennill 1,530 punt mewn loteri leol. Mae eisiau rhannu'r arian rhwngddi hi a'i 2 o blant yn gyfartal. Faint arian bydd pob un yn derbyn? Ewch ati i wneud y swm yn eich pen neu ar bapur nawr. Pa ddulliau wnaethoch chi ddefnyddio i wneud y swm? Ydy'r dull yma'n gweithio i chi? Edrychwch ar y ffordd drwy'n wneud y swm. A yw'n debyg i dull chi? Mae sawl dull gwahanol o wneud swm rhannu. Does dim un ffordd sy'n well na'r llall, ac yn aml mae'r dull rydych yn defnyddio yn dibynnu ar y cwestiwn a pa mor manwl mae angen eich ateb fod. Y dull cyntaf gallwn ddefnyddio ar gyfer rhannu yw'r dull grwpio. Yma, rydym yn cychwyn gyda'r rhif rydym yn rhannu. Gallwn ddefnyddio'r dotiau neu gownteri i gynrychioli'r rhif. Ystyriwch yr enghraifft hon. Mae 24 person wedi bwcio i gael bwyd mewn bwyty. Y nifer fwyaf sy'n ffitio ar bob bwrdd yw 8. Sawl bwrdd sydd angen. Yn yr enghraifft hon, bydd gyda ni 24 dot ar gyfer y 24 person. Rydym yn llenwi'r bwrdd cyntaf yn gyntaf gyda 8 dot. Ac yn ar ail bwrdd gyda 8 dot arall sy'n gwneud 16. Wedyn byddwn yn ychwanegu 8 dot i'r ffordd nesaf sy'n rhoi cyfanswm o 24. Gan taw 24 person oedd gyda ni, a ni wedi rhannu nhw yn gyfartal mewn i grwpiau o 8, gan gadael 3 grŵp, yr ateb fydd 3. Bydd angen 3 bwrdd i ffitio 24 person os oes yna 8 person ar pob bwrdd. Yr ail ddull yw cydrannu'n gyfartal. Yn y dull hwn, rydym yn cychwyn gyda'r rhif rydym yn rhannu, 24 bisged tro hyn. Byddwn wedyn yn creu'r un nifer o grwpiau a'r rhif rydym yn rhannu gyda, 5 person yn yr achos hyn. Rydym yn rhannu'r bisgedi un ar y tro i bob un o'r 5 person, tan i bod nhw wedi mynd, neu does dim digon ar ôl, i roi un yr un i bob grŵp neu berson. Wrth gyfri faint sydd ym mhob grŵp, byddwn yn cael yr ateb. Mae gan pob person 5 bisged, felly 25 rannu gyda 5 yw 5. Yn dull 3, rydym yn tynnu'r rhif rydym yn rhannu gyda o'r rhif rydym yn rhannu, nes bod dim modd ei dynnu rhagor. Yn yr enghraifft hon, rydym yn tynnu 6 o 100, 16 gwaith, ac yn gorffen gyda 4 ar ôl. Gan nad oes modd tynnu 6 o 4, mae ganddyn ni 4 yn weddill. I symleiddio'r proses, gallwn dynnu 60 yn gyntaf, oni bai ein bod ni'n cofio bod hyn yn cyfri fel 16, nid 1. Y dull olaf byddwn yn trafod yw'r dull cryno. Mae'r dull cryno yn rhoi ateb manwl i ni, gan fod modd rannu'r gweddill i gael digolyn.
I gofio pa rif sy'n mynd ble, gallwch feddwl am safle bws yn y glaw. Rydym yn llunio'r safle bws yn gyntaf. Yna, mae'r rif cyntaf yn cyrraedd yn gyntaf, ac felly'n gallu aros allan o'r glaw yn y safle bws. Mae'r ail rif yn cyrraedd yn hwyr, ac felly'n gorfod tu allan yn y glaw. Rydym yn dechrau gyda'r rif cyntaf, felly sawl 6 sy'n mynd mewn i 1. Gan nad yw 6 yn ffitio i 1, rydym yn rhoi 0 ar y top a chario'r 1 draw i'r rhif nesaf, sydd yn rhoi 10 i ni. Mae 6 yn mynd mewn i 10 unwaith, felly rydym yn rhoi 1 ar y top a cario'r gweddill, sef 4, i'r rhif nesaf mwyn gwneud 40. Mae 6 yn mynd mewn i 40 6 gwaith, gyda 4 yn weddill. Gan ein bod ni wedi rhedeg allan o'r rhifau, mae angen i ni wedyn ychwanegu pwynt degol a zeros ar ôl ni. Mae gan bob rif cyfan pwynt degol ar ei ôl a sawl 0, ond dydy rheini ddim yn effeithio gwerth y rif, ac felly does dim angen ei dangos fel arfer. Gallwn ei dangos ydyn ni angen ei defnyddio, fel mewn sefyllfa fel hyn. Mae'n bwysig cofio hefyd bod angen ychwanegu pwynt 0 ar bwys y rif ar y top. Gallwn wedyn cario'r 4 draw i wneud 40 eto, ac fel yn yr enghraifft blaenorol, mae 6 yn mynd mewn i 40 6 o weithiau, yn cario 4 i wneud 40. Fe fydd y patrwm yn ailadrodd o'r pwynt yma, gan roi 16.666 i ni. Os ydyn ni'n talbrynu'r ateb wedyn ni, i 2 le degol, bydd ganddo ni 16.67. Mae'n bwysig iawn cofio wrth wneud cwestiwn, eich bod chi'n gwirio beth yw gofynion talbrynu'r cwestiwn wrth benderfynu ar yr ateb terfynol. Sut mae bras amcan yn helpu? Mae'r cyfrifiad yma yn anodd i'w wneud yn eich pen, ond gall bras amcanu helpu trwy adael i ni wybod os yw ein ateb yn synhwyrol neu beidio. Os ydyn ni'n ystyried yr enghraifft hon, gallwn dalbrynu 28.7 i 30 a 4 i 5. Mae hwn yn gwneud y cyfrifiad yn haws gan fod 30 yn ymddangos yn tabl 5. Gallwn wedyn ddefnyddio'r dillcyd rannu i rannu 30 gyda 5. Mae hyn wedyn yn rhoi 6 i ni. Rydym nawr yn gwybod dylai'r ateb ni fod yn weddol agos at 6. Os ydyn ni wedyn yn gwneud y cyfrifiad go iawn, gallwn gymharu hyn ar bras amcan. Mae'r 28.7 yn mynd tu fewn i'r safle bws, a mae'r 4 yn mynd tu allan. Gallwn hefyd roi'r pwynt degol ar y top, fel bod ni'n cofio cael yn yr ateb. Nid yw 4 yn mynd mewn i 2, felly ni'n rhoi 0 ar y top a cario'r 2 draw. Mae 4 yn mynd mewn i 27 gwaith yn union, felly nid oes angen cario unrhyw beth drostodd i'r rhif nesaf. Ar ôl y pwynt degol, mae 4 yn mynd mewn i 7 unwaith gan gario 3. Felly byddwn ni'n adio'r 0 yna i mewn i wneud 30. Mae 4 yn mynd mewn i 37 gwaith gan cario 2, ac eto ychwanegu 0 i roi 20. Mae 4 yn mynd mewn i 25 gwaith yn union, ac felly does dim gweddill i gario wedyn ni, a'r ateb felly yw 7.175. Neu, os dyn ni'n talgrynnu 2 le degol, 7.18. Os dyn ni'n cymharu hyn ar bras amcan, mae'n weddol agos at 6, ac gallwn ni felly ystyried fod ein ateb siŵr o fod yn gywir. I wirio'r ateb wedyn ni, gallwn ni lluosi gyda 4 i weld os ydyn ni'n cael 28.7.
Beth am rannu gyda digolyn? Wrth rannu gyda digolyn, mae dal yn syniad da i wneud bras amcan yn gyntaf i gael syniad o'r ateb. Yn yr achos hwn, bydd 297 yn talgrynu i 300 a 2.5 yn talgrynu i 3. 300 rannu gyda 3 yw 100, felly rydym yn edrych am ateb sy'n agos at 100. I gychwyn, mae'n haws troi rhif rydym yn rannu gyda i rhif cyfan. Gan taw un rhif sydd tu ôl y pwynt degol yn 2.5, bydd angen lluosi gyda 10 i'w droi'n rhif cyfan, sef 25. I atal hyn rhag effeithio ar yr ateb, mae angen gwneud yr un peth ar y chwith, sydd yn rhoi 2,970 i ni. Mae nawr gennym ni'r swm 2,970 rannu gyda 25. Wrth ddelio gyda'r rhifau mawr, dwi fel arfer yn defnyddio dull rhannu cryno. Felly, rydyn ni'n rhoi'r safle bws gyda'r rhif gyntaf o dan y llinell. Felly 2,970. Ac mae'r 25 yn mynd tu allan. Nid yw 25 yn mynd mewn i 2, felly ni'n rhoi 0 ar y top a cario'r 2 mwyn gwneud 29. Mae 25 yn mynd mewn i 29 unwaith gyda gweddill o 4. Ni'n cario'r 4 draw i'r 7 mwyn gwneud 47. Mae 25 yn mynd i 47 unwaith gyda 22 yn weddill. Ni'n cario'r 22 i roi 220. Mae 25 yn mynd mewn i 220 8 o weithiau. Ac yna mae ganddyn ni 20 yn weddill. Gan rydyn ni'n rhedeg allan o rhifau, rydyn ni'n rhoi pwynt degol ar y gwaelod ac ar y top ac ychwanegu 0 i'r gwaelod. Ni'n cario'r 20 i roi 200. Mae 25 yn mynd mewn i 200 8 o weithiau yn union, ac felly mae ganddyn ni'r ateb 118.8 sydd yn agos at ein bras amcan o 100. Cliciwch ar saib i rewi'r fideo wrth i chi roi tro ar y cwestiwn, ac yna parhewch i wirio eich ateb. Nid yw 8 yn mynd mewn i 6, felly rydym ni'n cario'r 6 i roi 65. Mae 8 yn mynd mewn i 65 8 gwaith gyda 1 yn weddill. Ni'n cario'r 1 i roi 10, ac mae 8 yn mynd mewn i 10 unwaith gyda 2 yn weddill. Wrth cario'r 2 rydym ni'n cael 20, ac mae 8 yn mynd mewn i 20 dwywaith gyda 4 yn gweddill. Mae 8 wedyn ni yn mynd mewn i 40, 5 gwaith yn union, sydd yn rhoi'r ateb 0.8125 i ni. Gwasgwch ar saib i rewi'r fideo wrth i chi roi tro ar y cwestiwn, ac yna parhewch i wirio eich ateb. Yn gyntaf, mae angen lluosi'r ddau ochr o'r cyfrifiad gyda 10, mwyn sicrhau ein bod ni'n rannu gyda rhif cyfan. Felly mae ni 747.6 tu fewn i'r safle bws a 24 tu allan. Nid yw 24 yn mynd mewn i 7, felly rydyn ni'n cario'r 7 i gwneud 74. Mae 24 yn mynd mewn i 74 tair gwaith, gyda 2 yn weddill. Mae cario'r 2 yn rhoi 27 i ni, felly mae 24 yn mynd mewn iddo unwaith, gyda 3 ar ôl. Mae angen ychwanegu pwynt degol wedyn ni ar y top, i cyd-fynd gyda'r un sydd ar y gwaelod.
Tu ôl y pwynt degol ar y gwaelod, mae dyn ni 36. Mae 24 yn mynd i 36 unwaith, gyda 12 yn weddill. Os dyn ni wedyn yn ychwanegu'r 0 fyna, ni'n cael 120. Mae 24 yn mynd i 120, 5 gwaith yn union, sy'n rhoi ateb o 31.15 i ni. Diolch yn fawr i chi am ymuno a chwblhau'r gwaith gyda ni. Am mwy o adnoddau a gwybodaeth, ewch i adnoddau Rhifedd ar yr HWB Sgiliau gan dilyn cod QR yma.